Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi ndege imene ndakonza ndithu imene mukuoneramu ndi imeneyi, ndi ndege ndithu imeneyi. Ale ndimakhala kwambiri chidwi ndi ndege, ndiye ndimakhala pansi kumawerenga mabuku okhuza ndege. Choncho ndikuwerenga ndinatha kuona kunena kuti mmene ndege mabuku akufotokozera maka mmene ndege inkathe kuwulukira ndikutha kuzimvesa bwino kwambiri. Ndiye ndinakhala pansi ndikukhala ndi maganizo onena kuti okay, chabwino bwanji nditalumikiza zipangizo izi ndikupanga improvise kunena kuti chabwino sizenizeni za standard ezo, koma nditakhala kuti ndikuchita ndachitapo nzeru ina yapadera kuthekera kwina kunena kuti nditayika engine iyi mwina itha kundithandiza kupeza mpweya owulusa ndege imeneyi. Ndiye ndinachita zimenezo. Cholinga changa nchonena kuti mwina ngati mwayunga zakhalepo kuzakhala mmodzi wa anthu oyendesa ndege kapena kuti pilot. Ndiye ndinaona kuti ndi chidwi chimenechi because we fly by passion. Ndiye ndinaona kuti nditapanga chinthu chimenechi kuyikapo mtima ndikuyikapo chidwi, mwina ndikubwera poyera ndikupitiriza luso limeneyi, mwina nditha kuthandizidwa kusogoloko ndi anthu ena akufuna kwabwino. Chifukwa chonena kuti tili ndi our own local airstrip konkuno cha kukonfuzuko, ndimatha kuchita tour kupita kumeneko ndikukayiona basically mmene yayimira komanso ingakhale ma instruments amene ali mkatimo. Komanso mwachisomo ndinakhalapo ndi mwayi opitapo ku sukulu ndikuwulusapo ndege. Ndiye ndimakhalabe ndi chidwi ndikuyang'ana ndegeyo mmene yayimira. Ndiye ndinaona kunena kuti okay, ma instruments odi ndizofunikira koma ndi mmene zinthu zilili I cannot afford in terms of mwina drama, koma ndinaona kuti okay, nditayipanga ndegeyo basically ndikuyiona kayi pa ground kuti pansi pompano pa surface before planning kuti mwina itha kupita mwamba ndikumagwisa ntchito ma instruments ena ndi ena mwina zitha kundithandiza. Ineyo ndithu pamene ndafika apa ndikulimba mtima kuti ndege ndithu itha kuwuluka. Nchifukwa chake ndimafuna kunena kuti ndithu patapezeka malo kapena kuti ka ground kuti tikati kuyamba kuchita ma ground test pamene popo ndi chikhulupiriro kunena kuti china chilichonse chita kuchitika, chifukwa ndi mphamvu imene kundipasa ndi power imene ilipo ndikutha kuona kuti china chake chita kuchitika kapena kuti ndege itha kupepuka ndithu. Point imeneyo ndinali ndisanafike kuti ndiyapeze anzathu amenewa amene amapanga kauniuni wa za ndege monga ku civil aviation. Nimayembekezera kunena kuti ndipite nayo kayi pa ground, ndikapita pa ground ndikaone engine ikalira bwanji, nanga ndili ndi engine power, nanga oil pressure mu engine akuyenda bwanji, nanga engine temperature ikuchita zotani. Ndikatero ndiye kuti nditha kuthamangirano kupita ku aviation ndikukawuza kuti abwera zaone, koma at least ntadusa koma step awiri atatu like taxiing on the ground, ikutha kuyenda pansi, komanso steering on the ground ikutha kuchita maneuver kutembenuka. Ndikatero ndiye kuti for the first time kuchita first attempt for first flight ndiye kuti nditha kuwawuzano kuti akuluakulu zili motere, mwina nditha kupita kuja kukawuza kubwera ndege chosalira. Ndiye naona kuti sizikhala zabwino ya, koma ndione kayi bwinobwino ndikatero ndiafikire anthu amene wakuti andithandize. Apapa nditha kunena kuti sopano zaka 7 zatha, chifukwa iyi siyoyamba kunali kupanga ndege ndikuyiona mmene ilili ndi mmene kuonekera kuphwasula, kupanganso ina kuyiona mmene ilili kuona kuti siyomwe iyi kuphwasula ndithu. Koma muchaka chinocho ndithu ndinachitika mwayi kuona kuti nditalumikiza zipangizo zanga ndikuona apapa ndi mmene yafikira, naona kuti iyayi apapa ndiye kuti ndisazikhalire zinthu zindekhayi, koma anthu ena abwere kuti andithandizire ndipo aone lusoli kuti likulowera kuti apapa ndikukhulupirira kuti zaka 7 ndithu zatha ndithu. Mawu anga osiriza ndikhoza kunena kuti kwanga ndikupempha appealing to all Malawians ndiye nakuthekera kwabwino ndi amenenso ali ndikufuna kwabwino kuti ndithu athe kubwera kuzaona luso limeneli, mwinanso ngati ungapezeke ndithu kundithandiza andithandizire. Zina ndi zina ndinayambapo kale, mapepala ena alipo, komano to log in to acquire flight hours in the logbook ndi chinthu choopsa kwambiri, chifukwa ndikukumbukira mu nthawi imeneyo it was 250,000 per hour. So by the government you are required kuti ukhale ndi 45 hours kuti akupase PPL pilot license, private pilot license yoyambirira. Ndiye ndikuona kuti mwina ndi chidwi chimenechi anthu ena akufuna kwabwino mwina atha kundithandizirapo kuona kuti kodi ndingachite bwanji kusogoloko mpakana ndizakwanirisa khumbo langa ndithu.
osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.